Көңілдірек тұрайық. Билет тұрыңыздар, сіздерді құрметтеріңізге Рүстем Арсланның әлімен сөзіне жазылған Нұрсұлтаннан саған сәлем деп аталады. Береке құты болсын. Кешір мені, тағы бүгін кешіктім. Ұшақ ұшпай, кедергіге кезіктім. Ауа жетпей алқынар, жүрек талпынар, саған қарай. Жер бетінде қымбат маған, ең сүйікті адам, халің қалай. Нұрсұлтаннан саған сәлем, деп жазамын әр хатында. Көзіңе сағынышты жиып, күттің жанып күйіп. Алматыда Нұрсұлтаннан саған сәлем, деп жазамын әр хатында. Сезіммен суретімді сүйіп, жүрсің әзер сүйіп Алматыға. Көп рахмет! Жаза беріңіздер Алматы!